तपाईँको भिडियो चाहिँ राम्रो लाग्यो, राम्रो गर्नुभएको रहेछ, तर अलिकति स्टोरीसहितको भिडियो हुनुपर्छ जस्तो मलाई लाग्यो कि। स्टोरी स्टोरी त फेक हुन्छ। म आफ्नो रियल दिनचर्या देखाउँछु। पपकर्न लिएर बस्नुहोला, फिल्मभन्दा कम्ती हुँदैन। Swell up like the ocean. It feels like I could drown in my tears. Everything's overflowing. Scared that I won't get it right. Get it right. Yeah, came through flexing cause they know I got the sauce. Got the presents on me, I can't ever take it off. That's why I came country boy stepping, yeah, I'm country boy stepping. Country boy stepping, yeah, I'm country boy stepping. Yeah, they can't get like me, rockin' boots and white tees. My cuff rings. धेरैजनाले यही गल्ती गर्नुहुन्छ। बिहान दौडिन्छन्, जिम जान्छन्, पसिना बगाउँछन्, तर खाना तपाईँले थाहा छ के खान्छन्। You took a ride out, baby, in the middle. I do believe that you came around. I thought I was only trying to be gentle. दुई विद्यार्थी, एउटाले A+ ल्याउँछ, अर्को पास पनि हुँदैन। शिक्षकले ती विद्यार्थी पढाउँछन् जो कक्षामा प्रवेश गर्छन्, तर प्रवेश अगाडि नै प्यारेन्ट्सले विद्यार्थीहरूलाई आकार दिइसकेको हुन्छन्। सिकाइ घरबाटै सुरु हुन्छ। खाना खाइसके, खाने लायककै थिएन, देखाउनु कसरी, अब स्कुल जाने। अलिकति ढिलो भयो, धेरै भएको छैन। गुड मर्निङ सर। I got my head in the clouds so high, feet on the ground, but I still get by. Rules were made for someone else to try. सहयोग बराबरको त हामी उहाँहरूलाई केही दिन सक्दैनौँ, तर हामी सामान्य रूपमा हाम्रो गच्छेले भ्यान्सारको हामीले सम्मान गर्ने कार्यक्रम छ। त्यसैले गर्दा But I was born running every stop sign. Sky is the limit, no chance प्रथम त्रैमासिक परीक्षाको परीक्षाफल प्रकाशन हुन्छ। to limit. I'm breaking the mold. एसेम्ब्ली बल्ल सक्यो, म चाहिँ हामी क्लासरुममा जाँदैछु। Control tonight. Every doubt just feeds the flame. Every scar reminds me why I came. I'm broke, I've been blessed, carry faith in an empty chest till now. The stars are down like good old friends, saying, boy, don't stop where the sky just ends. Sky is the limit, no chance to hold. Sky is the limit. Hold. Sky is the limit. I'm out of control tonight. मिटिङ थाहा पाएपछि टाउको दुख्छ। टाउको दुखेको एक मात्र उपाय झन्डुबाम बोटको मम आउँदैन। केलाको त्यो Sky is the limit, no chance to hold. Sky is the limit, I'm breaking the mold. 4:15मा स्कुलबाट आएर मुख पनि धुन नभ्याइकन कलेज ती प्रोजेक्ट वर्क बुझाउन। तर ढुक्क हुनुहोस्,
तपाईँलाई पनि लान्छु। I was a plane crashing in your head. You could have known me better, I said. माहौल यस्तो छ, कलेजबाट घर फर्किँदैछु, लागेको छ अहिले भोक। अहिले जाँदैछु म जयपुर चटपटे खान। समस्या के हो भने म भित्रको बाटोबाट यता छिरेँ। यो बाटो जयपुर निस्किन्छ कि निस्किँदैन मलाई थाहा छैन। जयपुर जाँदै थिए, बाटो बिर्सेर अर्जुनधाराको कालीस्थान पुगे। झुकेर कालीस्थानको श्री कालिका संस्कृत विद्यापीठ पुगे। I am waiting for a bus at the end of the night, under street lamp, bent face flamed by the light. I'm going away, I'm gone away, I'm gone away. And the sun gonna shine on a brand new. यो मन्दिरको बारेमा नुहाएर एकचोटि फेरि भिडियो बनाउँछु। आज अब चटपटे खान जाउँ। पहिले आफै खानुस् अनि विश्वास गर्नुस्। म चाहिँ चटपटे मात्रै खाएर अगाउँदिनँ। अब गए बुधबारै सब्जी किन्न। You stare in the mirror longer than I do. Must have been delulu when I fell for you, but I couldn't help. You were such a mood, sucker for a neck tattoo. So full of yourself, low key you need help. Your ego's tighter than your Gucci belt. Can't believe that I fell for the lies that you. I must be unwell. मानव तपाईँको पसल छ, कसैले फ्रीमा प्रमोसन गरिदिन्छु भन्दा तपाईँले के भन्नुहुन्छ? साथी मात्रै मलाई हुँदैन भन्नुभयो। चोरेर भए पनि भिडियो बनाएँ, हेर्नुहोस्। Yeah, can't fool flexing cause they know I got the sauce. Got the presence on me, I can't ever take it off. That's why I came country boy stepping, yeah, I'm country boy stepping. Country boy stepping, yeah, I'm country boy stepping. Yeah, they can't get like me, rockin' boots and white. हजुर आमा बुझे, माहौल ठिक छैन, राति राति हिँड्दिनँ, बाहिर जाँदिनँ, घरमै बस्छु। ओके।